Wok tokno twiwi training khairijakmani bolong bedekni bwkhaktwi rang rinani hinwi Ambasa Horimongol VC tei Gorodon VC ni 160 Tiprasa takhuk tei bukhuk songno. Phiyaba kwbangma jora lai thangbo borokni o rang maya wnglaiwi tini kok tisalo Ambasani simi Gondatwisa thangmani lahar kasulaikha o lukurok. Kwbangma jora romwi lahar kasulaimani yagulo phaiwi ma riphaikha borokni rang. Omoni yagulo rang manmani yagulo kwbangma jorani yagulo phiyogwi rijakkha lahar. Phiyaba kwbangma jora romwi lahar kasujak tongmani bagwi tongkosong lukurok jwngjalo kwlaio tei thanglaisu khlainani biya lachaio lukurokni kok tisalo.